yaba abavukanyi yaba n'abavyeyi nyene vyaraduhimbaye cane, twavyakiriye neza cane, twavyakiriye nk'ingabire nyene mu muryango, nk'imihezagiro mu miryango. Akasema mie nataka kuchewea Mungu. Si tukasema kama ni Mungu alikuita likuwe kama vile unasema, na si wazazi tunavipokea kama vile unasema. Mungu akuite kama vile aliita Samueli. Familia yote tukafurahi, tukasema Mungu awe mbele yako, na sisi bazazi tutakuombea Mungu akujalie neema ya kufika uwe umusaseridoti wa Mungu. Byaranezereje cyane kubona umwana yarahisemo akaja gukorera Imana. Kuri we narungutse abagenzi, narungutse inshuti, nkabona baza bagira ati dushaka patiri naka n'inyigisho ziwe zaraturutse. Ico carampimbaye cyane kumva yuko yagaruye imitima myinshi ntoshobora kugarura. Ntambona ariko n'abavyeyi batofata abana babo kuko hariho aho bamenyesha ijambo ry'Imana twebwe abavyeyi tudashika. Nigiye bitubwira ati jingi kwirema amwishimira Imana niyo yakumpaye gendo ikore ni bizo mu twavyakire neza turaryoherwa turahimbawe. Abavyeyi rero n'ugwaruka ko ngaha mu gisagara tworohanura yuko bokurikira mwebwe bakuru babo bakabasaba impanuro kandi bagakunda iryo banga namwe mwategeka.